Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Im Kungnangla. Pohila headlines. Nagaland sorkar ba Unlock 8 to December 15 tarik tak porhai dia janai dise. Principal Director School Education Shanavas Sui pra koise, bacha khan laga inclusive education tu umur huru de ghor pra suru kuribo lage. NBSE Chairman Asano Sekhose pra special dorkar thakia bacha khan laga dukh tu punchai dibole nimite baseline survey tu chuli jabole bhabana janai dise aro Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra koise, Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission pra desh te healthcare services te joldi dangor modot dibole ase. India pra COVID-19 khilaf manu khan logote 100 crore vaccine lagai dia kamyab kuri thakia somoi te All India Radio pra sob manu khan, doctors, nurses aru dusra jun khan pra itu punchai dise, tai khan sob logot salam di ase. Desh pra itu kamyab kuri thakile bihi, ami khan laga listeners logote COVID khilaf larai tu ako khotom hua nai bili hushiar janai di ase. Khobor huni thakia, jun khan ako pura vaccinate kura nai, tai khan logote joldi vaccinate kuribole aru dusra khan logot bihi modot di kena vaccinate kuribole onurodh kuri ase. Festival season somoi te morom pra itu tinta asan kodam khan manibi, face mask pindibi, social distancing nimite 6 feet dur rakhibi, hat aru mukh laga sap sapha te dorkar rakhibi. COVID logot jure jankari aru guidance lobole nimite National Helpline numbers 011-23978045 aru 1075 aru State Helpline number 1800-345-0019 te contact kuribi. Itia pura khobor. State te COVID-19 infection to hotai din komti hoi thakia pasote Nagaland sorkar pra olop somoi ako de unlock kuri dia to December 15 tarik tak ako porhai dibole faisla banaise. Itia Unlock 7 phase rakhi thakia to October 30 tarik te khotom hobole ase. Minister for Planning aru Coordination Neiba Kronu pra aji Kohima te ekta press conference rakhia somoi te janai dise, Chief Minister Neiphiu Rio pra loi thakia High Powered Committee on COVID-19 laga ekta review meeting te Unlock 8 phase 2 rakhi jabole faisla banaise. Kronu pra janai dise, urban areas te classes 1 ba 4 karone normal classes choli jabole schools khulabole faisla tu nijor nijor district task force pra banabole ase. Sorkar pra ako rati laga curfew tu hatai dibole bi faisla korise. Kintu minister pra sob logote dorkar hua nimite vaccine lobole onurodh korise. Itu logot Kronu pra ako janai dise, Hornbill Festival tu itu sal rakhibole ase, kintu festival tu kiman din karone rakhibo, itu nimite ako faisla kuria nai. Minister pra koise ki pura vaccinate kuria tourist khan logote festival te ahibole dibole ase. Inclusive Education te ek din rakhia workshop to State Commissioner for Persons with Disabilities laga office pra Bumblebee Inclusive School logote milai kena aji Kohima te jorka korise. Workshop te kotha kuri Principal Director School Education Department Shanavas Sui pra koise, inclusive education koa laga kotha laga concept tu special dorkar thakia bacha khan to normal bacha khan logot eki kuri dibole aro bhal shiksha pabole dibole ase, enaka hole tai khan pra nijor rasta tu bisari kena jabole paribo. Tar pra koise ki inclusive education tu schools pra suru na kuri, kintu nijor ghor pra suru kuribo lage, jun jaga te baba ma khan pra nijor bacha khan logote mainstream te age porhai jabole mon dangor kuri di ase. Tar pra koise special dorkar thakia bacha khan logote tai khan umar huru thakia somoi pra kam kuria tu suru hobole lage, enaka hole tai khan dangor hoi jua pasote nijor opor biswas na thakia na hobo. Shanavas pra koise disabilities hua bacha khan karone alag alag activities implement kuribole thik data rakhibole dorkar aro issue logote samna kuribole concerned department logot mili jabole dorkar khan janai dise. State Disability Commissioner Tithono Nakro pra koise, disability bacha khan laga data na thakia tu ami khan karone sobse dangor dukh ekta ase. Tai pra koise, bishi rasta te disabilities thakia bacha khan tu samaj laga ginti te namilai dia hisab thaki jai ase. Nakro pra koise, etu nishina alag alag kuri dia nahobo lage aro sob stakeholders logote milai kena bodli tu anibole onurodh korise. Nagaland Board of School Education, NBSE Chairman Asano Sekhose pra koise ki education sector te special dorkar thakia bacha khan milai dibole samna kuria tu desh logot state pra aste aste ani di ase. Inclusive education te ekta workshop aji Kohima te rakhia somoi topic Accommodation for Children with Special Needs in NBSC di kotha kuri Sekhose pra manise ke special dorkar thakia bacha khan nimite bishi kam to kuri dia nai. Tai pra koise itia bhi bishi schools khan pra issue di eku janoni na thakia karone janoni porhai dia tu itia sobse dorkar ase. Sekhose pra koise sob bacha khan pra shiksha pabole hak thakia te special dorkar thakia khan bi milai kena ase. Tai pra janai dise, board pra NBSC niche te register thakia schools logote guidelines khan tu ulai di kena education tu special dorkar thakia bacha khan logote di kena admission dibole aro etu sal karne deri hoile bi admission dibole koi dise. Sekhose pra koise, special dorkar thakia bacha khan logote examination te relaxation aro exemption khan dia tu sob subjects laga compensatory time dusra ekjon pra porai dibole nohole reader logot dusra khan cholabole di ase. Tai pra koise special dorkar thakia bacha khan karne ahia sal khan te board examination te fee khan relax kuri dibole etu laga bhabana ase. Tai pra janai dise special dorkar thakia 12 jon pra HSLC 2020 te likhise aro 13 bacha khan 2021 te thaki ase. HSSLC te 2020 te tin jon pra likhise aro 2021 te duita students thaki ase. Dukh khan punchai dibole karone NBSC chairman tai pra baseline survey choli jabole aro textbooks laga kam tu wapas banai dibo karone bhabana janaise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra ko ami khan laga YouTube channel EIR News Kohima pra etu news bulletin hunibole paribo. Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra aji koise, Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission pra pandemic nishina obostha khilapi pasot somoi larai di modob hobole ase. Tai pra koise, COVID-19 pra desh te health infrastructure bhal kuri dibole ekta moka tu dise aro sorkar pra PM Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission tu 64,000 crore toka laga investment te lagu kuri dise. Tai pra koise, bimar khan cancer aro diabetes nishina laga treatment aro check-up tu primary level te kuribole nimite sorkar pra faisla banai kena 1.5 lakh health aro wellness centers khan banai dibole ase. PM Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission niche te service khan treatment pra critical research tak karone pura ecosystem tu desh laga sob kinar jaga te banai dibole ase. Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia pra Regional Connectivity Scheme Ude Desh Ka Aam Nagrik niche te Shillong Dibrugarh te sobse pohila direct hawai jahaz tu aji virtually shuru kuri dise. Occasion te kotha kuri Scindia pra koise, Shillong tu dunia te sobse ucha aro bhija jaga ekta majo te ase aro etu jaga tu khali desh karone nohoi kintu pura dunia karone dorkar ase. Tai pra koise sal 2014 te North East te khali choita airports khan chuli thakise, jon tu etia 15ta airports te uthi jaise. Scindia pra koise center pra ko North East laga interstate aro intrastate connectivity tu bi uthai dibole ase. Aro National Rural Livelihood Mission, Ministry of Rural Development laga Deen Dayal Upadhyay Gramin Kaushalya Yojana niche te ekta training program karone enrollment kam tu Nagaland te shuru kurise. Training program pra state laga rural unemployed naujawan khan target kuri kena kunu khorcha na thaki kena khabole aro bohibole free pra dibole ase aro etu tu EBAD Exports Private Limited pra chuli jai ase. Manu khan umar 18 pra 35 sal, jon logote educational qualification sobse komti te 12 class laga thaki ase, tai khan pra training program karone dorkar documents khan, ST certificate, Aadhaar card, age proof aru dusra khan rakhi kena enrollment kuribole paribo. Dusra jankari khan lobole nimite numbers khan tu ase 8974634108 nohole 9684646738 te contact kuribole paribo. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. Nagaland sorkar ba Unlock 8 tu December 15 tarik tak borhai dia janai dise. Principal Director School Education Shanavas Sri pra koise, bacha khan laga inclusive education tu umur huru de ghor pra suru kuri dibole lage. NBSC Chairman Asano Sekhose pra special dorkar thakia bacha khan dukh tu punjai dibo nimite baseline survey tu chuli jabole bhabana janai dise. Aro Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra koise, Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission pra desh te healthcare services te jaldi dangor modot dibole ase. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Good night.